Սուրբ Աստուածածնայ Վերափոխման տօնը հանդիսաւորապէս նշուեցաւ Մեծի Տանն Կիլիկիոյ Կաթողիկոսութեան մայրավանքի Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչ Մայր Տաճարի մէջ, կիրակի 16 օգոստոս 2026-ին, օրհնութեամբ Նորին Սուրբ Օծութիւն Տէրտէր Արամ Առաջին Կաթողիկոսին։ Սուրբ Պատարագը մատուցեց, յաւուր պատշաճի քարոզեց եւ խաղողօրհնէք կատարեց Կաթողիկոսարանի դիւանապետ Գերաշնորհ Տէր Տաճատ եպիսկոպոս Աշըգեան։ Սրբազան Հայրը քարոզը հիմնեց «Մայր Սուրբ Բարեխօսեա» աղերսանքին վրայ, բացատրելով տօնին առնչուած երկու կարեւոր խորհուրդները՝ մայրութիւն եւ բարեխօսութիւն։ Առանձնացնելով Աստուածամօր մայրութիւն կերպարը, ան ըսաւ, որ Սուրբ Մարիամ մնաց խաչը բարձրացած Քրիստոսի ոտքերուն տակ։ Տաճատ Սրբազան անոր մայրութեան անդրադարձաւ ոգեղէն եւ նիւթեղէն դիտանկիւններէ եւ ընդգծեց, որ քրիստոնէական հաւատքի մեծագոյն դասերէն է հաւատալ, երբ նոյնիսկ աչքերը չեն տեսներ, վստահիլ, երբ ճանապարհը մութ է, մնալ Քրիստոսի կողքին, երբ խաչը ծանր է։ Առ այդ, ան յորդորեց մայրերը ամուր մնալ Քրիստոսով, նոյնիսկ երբ զաւակներուն ծանրութիւնը կը տկարացնէ ուսերը, որովհետեւ Քրիստոս իր մօր ընդմէջէն պիտի դառնայ օգնական, դժուար պայմաններով շրջապատուած իւրաքանչիւր մօր։ Բացատրելով բարեխօսութիւն իմաստը, Սրբազան Հայրը յորդորեց հաւատացեալները չվարանելու դիմելէ Աստուածամօր բարեխօսութեան, ինչպէս որ մանուկ մը իր մօր բարեխօսութիւնը կը խնդրէ հօր մօտ։ Այս հրաշափառ տօնին առիթով դիմենք Աստուածամօր եւ ըսենք. «Դուն որ Քրիստոսը կրեցիր քու սրտիդ եւ արգանդիդ մէջ, դուն որ խաչի մօտ չլքեցիր որդիդ, դուն որ այսօր կը կանգնիս երկնային փառքի մէջ, քու մայրական բարեխօսութիւնդ բարձրացուր առ Աստուած եւ բարեխօսէ մեր ժողովուրդին համար, մեր ընտանիքներուն, երիտասարդներուն, ննջեցեալներուն եւ մեր Սուրբ Եկեղեցւոյ համար։ Առաջնորդէ մեզ դէպի քու որդիդ՝ Յիսուս Քրիստոսը, որուն կը պատկանի փառքը, իշխանութիւնն ու պատիւը», ըսելով եզրափակեց իր քարոզը։ Սուրբ Պատարագի աւարտին Տաճատ եպիսկոպոս նախագահեց խաղողօրհնէքի արարողութեան, որ աւանդութեան համաձայն առաջին բերքի նուիրումն է Աստուծոյ եւ Հայ Եկեղեցւոյ մէջ կը կատարուի Աստուածածնայ Վերափոխման տօնին, որովհետեւ անկէ ծնաւ կեանքի պտուղը՝ Քրիստոս, որ ըսած էր. «Ես եմ ճշմարիտ որթատունկը»։